Tia el third day er a 15 special session er a House of Delegates a mla mo kedong el mo er a order. A uchei er a debo er a order of business e kulengit er a clerk me nguu a, kulengit a rebek el chad me a uchei er a debo dolai er a roll call e a chad me a bo ltelechekl e a chad me a kedeb el nguu er a uchei er a domuchel er a order of business er a tutau. Clerk, a mo roll call. Speaker Anastacio. Oi. Delegate Arurang. Oi. Delegate Basilius. Oi. Delegate Gibbons Junior. Oi. Delegate Gulibert. Oi. Delegate Isechal. Oi. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemesong. Delegate Marino. Ngar tiang. Delegate Ngemaes. Oi, ngar tiang. Vice Speaker Ngiraiuet. Delegate Ngiratkak Kanai. Oi. Delegate Ongidobel. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Oi. Delegate Saiske. Oi. Mister Speaker, ng ngar er ngii a quorum. Sei kid el ngar er ngii a quorum, e kmal ungil tutau el mo er a rebek el chad. A uchei er a domuchel e a Vice Speaker, me a Delegate Ngeremlengui, me a Delegate er a Ngcheangel a absent, ng ngar er ngii a prior commitment er tir, me te excuse, te kmal ungil tutau el eko er a rebek el chad. A domes a calendar er kid e ng kora two page e ng di kora kebekakl e ng di one a bill ngar er a third reading, me sel ta er a resolution el ngar er ngii a amendment er a Senate el ngar er ngii, e tia sel kirel a loan, 1.75 million loan el mo oltobed sel cherechel a submarine cable. Me ng kumes er ngii ng light e a bek el chad a mla olengit el uase di bo el 11 e dolengull e kid a ngar er ngii a chelsengud, at the same time e kede mengedmokl er kid el mo mes a constituency er kid e kede medengei el bek el chad a uase skoki a mei er a kebesengei, ng ngar er ngii a countdown er a skoki el oltak er a ngar er a Belau el mei, el kirel a sueleb a kebesengei. Me a kulengit me bo lsebechel a session el mo mereched, e sola bo lsebeched el olengull e de bo deruul a ikakid el urered er a uchei er a mle skoki. Me ng ulaol e Floor Leader e mo mekrael er a urered er a. Speaker, me a ungil tutau el mer kau me a tirka el teru el Madam Delegate er kid a Kanai me a Saiske me a kot el klou el chad er kid a Delegate Arurang. Speaker, me a rebek el chad el rokui, ungil tutau me a rebek el chad el rokui, Speaker, kede omes er sel calendar er kid e kede mo er sel item 4. A kumerang el uase a rechad a mla chemuiu a ikel journals el mla mekedmokl el ngar er medad me bo kmei a blanket motion el kirel a ikakid el three el journals, me kuk adapt a ikakid el three, ng ngar er ngii a 11 day journal er a 14 special session, second day journal er a 12 special session, me a third day journal er a 11 special session. Sei kid a motion e mla seconded, e mla ikel kldei el journal, tirke el kongei el dmu oi, omtok, aika mla mengai, Floor Leader. Mister Speaker, te ua a taem el mo er a rechad el menguiu a ikakid el mla mekedmokl el journal er a uchei er a adoption, Speaker, e dirrek el bo kmei er a blanket motion el kirel a deferment er a ikakid el five el journals, me ng ngar er ngii a first day journal er a 11 regular session, me a fifth day journal er a 11th special session, me a third day journal er a 13th special session, third day journal er a 10th regular session, me a first day journal er a 12th special session. Sei kid a motion, e mla seconded el defer a action a ikel kleim el journals, ikel kongei el so defer el dmu oi, omtok. Mla so deferred e Floor Leader. Speaker, me kede melemolem el mo er sel item 5, e ikel communication er a obis er a President el mer kid, dirrek el ngar er ngii a klou el under sei kid el item. Me a kot el communication er a President el mle er kid el 213 a number er ngii a di babilngel a President er a Republic er a Belau el mei er a kau me a President er a Senate el kirel sel babilngel el mlo er ngii e ng kuk ua le hensi er ngii. A communication 214 el mla er a President el mei er kid a di osodel sel compact review negotiating team. A 215 el communication er a President el mei er kid a dirrek el mla er a President el mei er kau me el kirel sel temporary relief measures er a private sectors. A ulebongel el communication er a President el mei er kid e Speaker a di me ouchais er kid el kirel sel PD1 el kirel a House Bill number 10-112, 11S HT3 ST1. Sei a PD1 me ng mo er sel appropriate part e mo mesaod er sei kid el PD1 er a President e Speaker. Me le mo er sel item 7, e ng ngar er ngii a sel state communication, se ng ngar er ngii a chimo el communication el mei er kid el mla er a klou el beluu er a Oreor, er a Speaker Oreor, Speaker number 61. El kirel a ua el kora ongit el mo er a klou el government el uase bo lsebechir el dirrek el ngosuir a Koror State el kirel a tia kid el temel a crisis, fiscal crisis. E sel dirrek el ngar er ngii sei kid el 62 a di otsusir sel resolution er a Koror State el kirel a late legislator Van Isaac. Kede mo er sel item 8, e Speaker, ng ngar er ngii a chimo el communication er a Senate el mei er kid el 398 a number er ngii el dirrek el di ouchais er kid el uase te mle adopt er sei kid el House Joint Resolution number 10-64-15S el obengkel a kekerei el amendment er tir. Kede dirrek el ngar er ngii a taem kede mo mes er sel amendment. E melemolem e Speaker el mo er sel item 12. E mesa W, ng ngar er ngii sei kid el ngar er ngii a House Bill, ng ngar er a W, e Speaker, e diak el ngar er a calendar me bo kmake a motion el kirel a suspension er a tia el, I mean, a change a calendar er kid, bo lsebechek el place er sei kid el bill er a first reading. Sei kid a motion e mla seconded el amend er a order of business er a tutau me bo lsebechek el place er sel bill er a first reading. Tirke el kongei me bo el uaisei, dechoi, omtok, ng mo uaisei, Floor Leader. E uaisei Speaker, e bo lsebechek el place er a House Bill number 10-135-15S er a first reading. Sei kid a mla places e tia ngar er a first reading. Me a Dirrek el move for adoption sei kid el bill er a first reading. Pass er a. Pass er ngii er a first reading, e? Sei kid a bill a mla place er a first reading. E sei kid a motion el mla er ngii er a first reading, mla seconded. Sei. Okay, Clerk, ka your title. House Bill number 10-135-15S. Tia el uldasu el mo llach a mo authorize appropriate a $1,004,288 er chelecha el fiscal year 2020, el mo reimburse er a Palau Housing Authority me a National Development Bank of Palau el kirel a ikel udoud el bla lechoit el kirel a Housing Development Loan Project. Me a kuk bebil er a uldasu. Tia el bla introduce er ngii a Delegate Otobed. Sei kid a title a mla mo chuiu e a uchei er a debo er a consider er ngii e dolengit er a main introducer, o Delegate er a beluu er a Ngatpang el meskid a overview er tia el bill. Sulang Speaker, a tia el ungil tutau el mo er a bek el chad. Speaker, ng uaisei el title el bla lechiuii a Clerk. Tiang a di moltobed a udoud el mo olengeseu a ikel udoud el Housing Authority, Palau Housing Authority, me a National Development Bank a mla ng ua el blal cost er tir, me a lechub e ng udoud el tir a chiloit el kirel omkedmeklel tia kid el Housing Development Loan Project el mo er a rechad er a Belau. Me sel ochur el ngar er a chelsel tiang el ngii a over a 1 million, a ochur el milengar er a ikel report el kid a ngilai, Speaker. Just for the record, sel domes a miscellaneous record er kid, e ng ngar er ngii sel May 14 el report from National Development Bank el ouchais el kmo sel ochur er a chelecha el taem el mo er a National Development Bank a mla ngmasech el mo 510,670 and 81 cents. Sel domes er ngii, Speaker, e a reched a kired el kudmeklii, e domes er sel ochur, e ng ua el di lorael el mo er bab me ng kede melatk el uase de semecheklii me lolemolem a program el merael el diak a kora melechekl er ngii. Sulang er tia el. Sulang e Delegate Ngatpang. Ng ngar er ngii a soal el comment er sei, ka bong e Chairman a Ways and Means. Ng di soak el mo mengeteklii e support er tia el bill, e ng sei kid el RPPL 10-36 el mle create er tia kid el housing project loan a kmal beketakl el uase a Belau, government er a Belau a mo ngerchelel el mo assume aika kid el cost el bo le incur a National Development Bank me a Palau Housing. Me ng it's our responsibility. E me ng a kumit sel committee el mo oureor er tiang me le merek el sei a rolel, e a lak el stand alone bill el bo el rider er a ta er a bill er a Senate er tia el blai el klou a belkul. E oureor er tia el Senate e merek el mo tuobed aika el udoud me kuk help aika el two institution, Palau Housing me a National Development Bank. Le kumes e ng betok a ngecher a urerir me a bebil er a tekoi el kired el omes er a tia el ureor, ng di udoud do matters el mo er tir. Important a ngar er aika el udoud. De mle iaksok er tir. E tir a part a wholly owned entity er a government er a Belau. Sulang. Sulang Chairman, tia el bill a kmal ungil bill, e ng oltirakl er a llach el bla de pass er ngii, kirel a housing er a beluu er a Belau. Tiang a Chairman a mo assign el eko er kau. Whether or not e ke soam a di kirel assign el eko er kau. Di kulengit er a committee er kau, me ke mo ungil mesa aika kid el rokui, sel tekoi er a cable, me aika el omerolir a rechad er a Belau el mei, e prioritize a se ngera me a kot el meruul. Kede mechebrir a rechad e melai er tirka el ngar er a Guam el mei, me a lechub e kede nguu tia el cable, me a lechub e kede nguu a gaming, me a lechub e kede nguu tia el bill er a, e kid a omes er ngii a obligations er kid a ngar er a llach el kired el provide aika kid el losaod a Delegate Ngatpang, le ng housing. A rechad a mla start el tata me a kloklir e merek a dellemerir me a blirir el mo dechor. E kid a kuk mechesang er chelecha el rechad el olekered er tir el ngar er a Guam. O, me diak kudengei, ng mla mo priority er a Belau, although ng diak a emergency er a education el bla tuobed el mer tiang. Me kede di kongei er ngii, ng di ngak a olengit er a committee. Me ke mo ungil prioritize aikang e Chairman, e ngera de prioritize. Le lak e kede mo kuk mo diak a blai el mo dechor, e kede kuk mo ngellomel er aika el kuk problem el diak de, tia el COVID a problem el dimlak a, diak el kngtil tang. Ta er a ikel tekoi el obengkel a mannai el me er a beluulechad, problem er a beluulechad el rokui. Di kid el tang a orrereched el open er a beluad, e a bek el beluu a dirk lockdown. Oi, me ng diak kudengei el uase kid kede mo nguu a, ngar er ngii a order el bo dolai er ngii, me kede orreched el mong e COVID free, e dirk prove el uase kede COVID free. Me di kid a kdung e Chairman, di kmal olengit er a committee me kom ungil mesuub a ikang, e prioritize er kid a diak di doltobed a udoud el diak a omesodel. Ka bo Chairman a Ways and Means. Ak mo omtechei er a committee, me kmo el uase, we hear you loud and clear. E melekoi e mo kmo el uase, we are all in this together, Speaker. A blai, me a loan, me a housing, Ia kid a ngar er a chelebangel el commitment er kid already el ngar er a llach. Yes, a committee er a Ways and Means as a chairman, ak uase, we hear you loud and clear. Sulang e Chairman, e ak dirrek el olengit me kede mo dirrek el prioritize, e a simbung me a bek el chad a chetirir a rechad er a bo el siseb, e dirrek el majority er a rechad a chetirir a gaming, diak sal medengei el oseng majority, ng di delegate er a Ngatpang. A lsekum ng chetid a beches el udoud el mei e soad a beches el blai, E ng kirel a ter, me a lechub e ng diak doruul, e ng diak el sebechel el mo tekoi. A chelebuul a ngar er a Belau er chelecha el taem. E ng dimlak a di, ng diak el kngtil a ngii di el di merael el ngar er a ikel bla kdung, ng di ulebengkel a mannal el me metengel. Ng kurs er a kuk tekingel a rubak el uasei a beluulechad a kuk bo locha tia el ringel. E sel bo lemerek e ng diak di el tekoi er a health, a economy, ng diak a tourist er a Belau. Me a udoud a mera el mo mekesai. Me a sel lorael el mo mekesai e kede osiik a cheldechulel, e kid a chad er a Olbiil er a Kelulau a kired el ngerecheled el osiik a udoud. Me kede mla rullii a urered, e kmal olengit er a colleague er kid er a Senate el uasei, nguu tia el bill er a gaming, e bo mongedecheduch a rekakerous el chad. E bo lak el, a rechad er a Senate a diak el di lukai, ng diak di lodersii a babier el mo er a hearing e lak losaod er ngii a rechad el omesin er a rechad el mla er a hearing er a gaming, a dirkak a ta el chiuii a bill. Ng diak lodengelii a benefits me a problem er ngii. E mesaod el ng ua ikel bla dedung, di ta el di lukai a diak a rengul me a diak a uldesuel. Kuk di nguu tia el babier el mong e diak longedecheduch. Me ng a kulengit er a rechad er a Senate me a rechad er a beluu, e bo dedak e dekaingeseu el uasei ngera a rolel e kede mo osiik er a reverse er tia el chelebuul el mei er a Belau. E a kemtimt e otobed a kemtimt sel lak a ralm. A problem er a Belau a diak el kemtimt. Ng bos, ng diak, ng ungil a rod, ng ungil a kall, betok a kall. E ng chelebuul, e ng kmal di ua a tekoi er a mekemad. A kusiu ng mlo klou a chelebuul. Diak a udoud, e a dakt a ngar er ngii. Me a rechad a di ngar er a chereomel. Tia el COVID a kmal di ua sei kid el taem. Me kede kmal mo ungil el mesuub e omes er ngii. Le chelebuul a okiu el tiang. A omedakt e ng chebuul e bai kmal mekngit er a, kele bai mekngit er a demad. Omedakt e ng chebuul e ng kmal meringel. E kid a mla mo smal ungil delengchokl, e dirrek el kmal ungil a blai el bla meruul. Me a rechad a mengiil e mla loan er tir el mo osiik a blirir el mo dechor. Oi, me ng diak, ak kmal di mo mesaod aikang e chairman, e olengit er kau, ngerechelel a Ways and Means Committee, a uchul me ng 13 a members, a ochotii el uasei a Ways and Means, isei a telil a beluu er a Belau el omes a financing er ngii e prioritize a. Me ak di kmu aika kid, e kmal olengit er kemiu el uasei kom mo ungil mesuub er ngii, e diak bo mo ua Senate el di lukai el diak losaod er a gaming. Te kuk di ngerechelir el nguu el mong e a rechad a di ngar er a public hearing e diak losaod. Me ng mekngit el ng sel donguiu a simbung me a ngerang, a rechad a either te medengei e melodech a cheldechederir me a lechub e ng completely ng dirkak el chiuii, ng di ngar er ngii a uldesuir el auanai er a ngar er a bill. Sei kid e ka mluut el mong e chairman e bo er a otobed. Ak mlo sebechek el ua ak mla session a tutau, ak mlo tuak er tia Belau e nguu a mo eko simbung, me ak ngiluu a today's version er a edition er tia Belau, me a kubang. Speaker, ng ngar er ngii el Rikerngau, Adengau, a real estate, ng kmal meduch, se kmal medengei betok er a siobai, kmal pro gambling. Henry Jackson. E kmal bleketakl a article er ngii er tia Belau er chelechang, sel editorial section on gaming. E kmo el uasei myths versus facts. Ak olengit er a rebek el chad me bo nguu a copy er kemiu sei, me se me a lechub e ng sebechir el mei er a internet, el aika el bebil er a comment er a hearing er a Senate, a basically sel kurrenges er ngii, e ng kumes e kurrenges e ng di myths el ua tekoi er a cause a bankruptcy, a sei gaming a cause a bankruptcy, which is not so true. A crime, ngar er ngii a betok el beluu er a Merikel el diak a, San Francisco el diak a gaming er ngii, e bai klou a crime rate er ngii er a Las Vegas. Anyway, ng kmal ungil article by Henry Jackson. Me a bo lsebechir el chiuii, it's a must read comment. El kirel tiang, el kede mera el kirel el separate a fact me a myth me a fiction er a facts. Sulang. Oi, Chairman, a Ways, ka bong e otobed e. Speaker, mesulang a Chairman a Ways and Means, me ng mengedecheduch el kuk trigger er a debate a ta er a uldasu. Speaker, ng kede ngar tia kid el tekoi er a gaming e ngak a omes er ngii el uasei sel techel a udoud. E dirrek el di ua aika el udoud sel omengull el mei, ng sebechem el omondai, oker el kmo tiang mla er ker el mei. Especially aike el tenget er a ikelesia. Sel dongu el loia er sei, ng diak dodengei el kmo se ng chad er a kar a ngiluu e nguu el loia er ngii, mirror e nguu el loia er ngii, le ng soal a klengeltengat, sei, ng sebeched el mo mes aikei, Speaker. E ng di bo domes aikei, e ng diak denguu ker. Me ng sel kumdasu e osengek, e ngak a ta er a kot el conservative el chad er a chelsel tia el blai, Speaker. E me se er a kungedecheduch er ngii, se er a doruul er a urered, ak kmal ulemetakl er ngii el uasei, ng melemolem el illegal a gambling. Le ng diak el soad el omes er a Pristine Paradise, e oltuu a mekikiong er a chelsel. E sel comment er a chairman Isechal el ngiluu er a article, Speaker, a mengedecheduch el uaisei el myth me a fact. E ngak a omes er ngii el uasei, tia el doruul er ngii ng base er a need, a de base er a want. Kede meruul er ngii le ng soad, a de kede meruul er ngii le kede ousbech er ngii. Me ng nguu a comment er ngak el mo er sel, e ngak a oumerang er a constructive criticism. Ng di a lsekum ke kmal di mo er a tekoi el di mekngit, e ng mla mo diak a belkul aika el bek el tekoi, especially sel effort er a tekoi er a innovation. Tirka el scientist me a remirruul er a atomic bomb a dimlak lomdasu el uasei tia bo loba lomkoad er a rechad. E ng di tirke el mle ungil a moktek er tir, e te ousbech er ngii el mekodir a chad. So you see, Speaker, e ng sebeched el di metik a kngtil a rokui el tekoi. E ng di ng dirrek el sebeched el osiik a klungiolel while we minimize a kngtil me a lechub e kede reduce. Ak oumerang el kmo sei kid a ungil approach. E Speaker, a dirrek el ta er a tekoi el dirrek el related el mo er a udoud. Kid a mla remuul aike el rokui el ngerecheled, kid tia el lomdasu a tekoi er a housing. Ngar er a delongelel a COVID me a skoki el mei er a kebesengei me a dekter a rechad er aika el kebeluad, e Speaker, kid el omtechei aika el kebeluad. Ng di kede melemolem el meruul sel ngerecheled, le ng kired. Kirel, Speaker. Me ak mo cheldecheduch el mo er sei kid e dirrek el uasei me sel over sel comment er kau el kmo sei kede prioritize. Ak dirrek el olengit el uasei me de consider. Kede prioritize e consider. A ta, Speaker, me ak mo cheldecheduch el mo er sei, mereng a sulem er a techall. Sulang. Mo uaisei kid e otobed el ngar er ngii. Tirke el kongei el pass er tia er a first reading el duchoi. Omtok. Tia el bill a mla mengai, e ua ikel bla kdung, mo er a committee er a Ways and Means. Floor Leader. Speaker, kede melemolem el mo er sel dual reading, bo make a motion me de adopt er sel PD 1 el mo er a House Bill number 10-112-11 SHC 3 SD 1. Sei kid a motion el merael er sel PD 1 er a House Bill, e mla seconded. A uchei er a debo er a discussion, tirke el clerk a mechiu a title. House Bill number 10-112-11 SHC 3 SD 1 PD 1. Tia el uldasu el mo llach a mo melodech er a Title 28 er a Chapter 1 er a Palau National Code el mo msa klisiich a Foreign Investment Board el mo issue er a uriul er a ltirterir ikel list er a criteria el kirel a omekbeches a foreign investment approval certificates me a lechub e ng foreign business permits el bla el issue er a uchei er a November 30, 2016. E mo mekngerachel er a board el mo mengedmokl er a compliance review el mo er a grantee er a foreign investment approval certificates. E mo kudmeklii a di ta el taem el 5 el rak el extension el mo er a ikel siobai, el ousiobai er a wholesale me a lechub e ng retail er a klalo me a lechub e ng tirke el ousiobai er a tekoi el kirel a tekoi er a tourist. Me a kuk di ngodech el omesodel, tia el bla el introduce er ngii a Delegate Isechal. E kid a title a mla mechuiu e kede ngar er a discussion e kabong e chairman a Ways and Means e ng kora issue. Tia mla er a committee er a Commerce and Trade, e dibus a chairman me ak move me de ask er a msa kelii a committee e de nguu msa vice chairman, e me ngar er ngii a comment er ngii e ngak bo ktel. Ta be a vice chairman er a, oi kabong e Delegate Aimeliik. Sulang e Chairman Isechal, e sulang e Mister Speaker, kau me a Floor Leader me a rebek el chad e ungil tutau el mei er a rebek el chad. Speaker, a ngar er ngii sel tiang el dosaod er ngii a ngar er a ongedei el omengiuel el sel referral er a president el mo mesaod er a tekoi er a FIB. E a mla mes a ikel rokui el babier el ngar er medad e osisiu el taem e ng dirrek el mla er ngii a ongtil a chetengakl el chairman Isechal, chairman er a Ways and Means, me a request er ngii el mo er a House Legal Counsel er kid el kirel a review e provide a summary er a ikel amendments er a chetengakl el president er a beluu er a Belau. E aki mle cheldecheduch er a earlier el teru el uaseng bo el ngua el uase e dirrek mo take a lead er ngii since ng introducer, me le refer er a president e ak kulengit e Speaker me kild er a ulaol el msa chetengakl el delegate, Chairman Isechal, me bo el take a lead er a discussion er tia el referral er a president. Sulang er tia el Delegate Imlay Kabong e Chairman er a Ways and Means. Sulang Speaker, sulang Chairman er a Tourism, chetengakl el delegate er a beluu er a Imeliik, Delegate Ngemaes. Speaker, 2, 3 days ago er a domeeting er a Maiong e ng mlo sebechek el provide a copy er tia el memo er a llach el mer ngak el date er ngii a June 8. Me ak milskemiu me ng, I hope e mlo er ngii a temir a rebek el members er a committee me a rebek el chad el chiliuii me ng diak el sal mo komakai me ng mesaod er a ikel ST1 er a Senate me a ikel PD1 er a President. It's well documented er tia el memo. Self-explanatory. E me ng di ak mo di less than 1 minute, e mo make a motion el go ahead e pass er a PD1, me a adopt a ikel PD1 er a President, kuk bo lemerek a urered er tia el bill. Di Speaker, a kot tia history er tia el ureor el ng since er a de pass er tia er a first reading, e de send er ngii el mo er a Senate, e tiang a de ngiluu er tia el blai er a introduce er ngii tia el blai er a June 2019. E sei kid el di mle, sel June kede send er ngii, e July kede send er ngii er a 2019 el mo er a Senate, e tirka kid el obang el next month e mo ta el rak, a kmal meringel el ureor, e te mlo hold er ngii el almost 11 months e mo pass er ngii, sei kid el mlei, e kede send er ngii el mo er a President, e ngka kid el mla PD1 er ngii. Se er a doruul er tiang, e tia mla er a committee er a chetengakl el Chairman Kebesong, e ng kmal mlo beketakl a report el uase ng ngar er ngii a two major companies el license er ngii a mla expire pursuant to the Godfather clause er a llechul a FIB, which was last amended November 2016. Ambrose me a Palau Pacific Resort. Ak mo mention er a Ambrose e ng dirk open, a President a mle extend sel license er tir. Engdi PPR, after the pass er tia er a June, e sei kid el mlo end er a rak, e ng ngar er ngii a COVID, we all know el uasei ng mlo diak a okiak. E a domes er a calendar er kid, e ng dirrek el ngar er ngii a babilngel a manager PPR, kmal meluches el mer kau, mo er a Minister er a Finance, Sisir me a Olbiil, el oureng a sulel a kabelment er a Belau er a ikel kuk ngeso el through CROSS Act el mo er a employees er tir. Ng di mekngit a renguk er ngii, ak rirenges a reliable information el uasei a PPR a possibly mo close for some times. Me ng diak kudengei el uasei it was a business decision er tir. A dang, tia kid el llach el kmal mo meoud. Ng di uchul ak mention aika kid el President, Speaker, a ngar er ngii a bebil er a taem kede mla oureor er a Olbiil, e kmal mo meoud, e ng affect a siobai, tir a make a decision el mo close. Me ng diak kudengei el uasei ngerang a nature er a PPR. What's behind the reasoning el mo close er a hotel er tir. Ng di kid el ngar tia el rokui a di medengei el uasei PPR is the number one hotel er a beluu er a Belau. Service, class, you name it. Me a uchul ak kmal mlo meketakl el uasei tia el bill a de bla de pass er ngii er a 2019, e mo er a Senate, e mechiuaiu, el finally ng meremang. E a PPR a dorrenges el mo close. For how long, I do not know. Di kid el di ua bersoi el di ngilai a kemeldilel. It's a tough, tough situation. E kid a ngar er a COVID. Me a kerik a kmo uasei, assuming open a beluu er a Belau for tourist in a year, e le close a PPR, where we gonna go as far as tourism development er a Belau? Who you gonna call mo support er a beluu er a Belau? Ak di mo kmo ikei, e olengit er tia el ulaol, te go ahead, e de ngar er aika el PD1 er a president, e doluluuch el ua ikid el meluluuch er tirka el ngeleked el ngar er a kmo mei er a kebesengei, me lak a smecher me a ngerang, doluluuch el kirel a beluu er a Belau er a economy development. Me sel bechakl a beluu er a Belau er a tekoi er a revenue, me a tekoi er a school, tekoi er a hospital, tekoi er a state government, tekoi er aika el non-profit organization, non-profit school, non-government school, Speaker. Anyway, sei kid a kora di comment er a chairman er a Ways and Means, introducer er tia el bill. E kuk ua se kmo kede rirellii er a much earlier, maybe PPR would have had a different option el kirel a decision er tir el mo close er a hotel er tir. Sulang. Thank you. Okay, bo el uaisei kid e clerk, ka mnguu a roll call er tia el bill, e kid a di vote er sel PD1. Delegate Arurang. Oi. Delegate Basilius. Oi. Delegate Gibbons Junior. Oi. Delegate Gulibert. Yes. Delegate Isechal. Oi. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemesong. Delegate Marino. Yes. Delegate Ngemaes. Oi. Speaker Ngiraiuet. Delegate Ngiratkak Kanai. Oi. Delegate Ongidobel. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Oi. Delegate Saiske. Oi. Speaker Anastasio. Oi. Mister Speaker, a sengkio el mo er a House Bill number 10-112-11S, HD3, SD1, PD1, a 13 el yes e diak a no. Sei kid a kar a sengkio el 13 a yes e diak a no, tia mla mengai el PD1 er tia el bill. Floor Leader. Oi, Speaker, kede melemolem er a urered el mo er sel item 13 er a B, me dirrek el bo kmei a motion me de adopt er sel SD1 el mo er sel House Joint Resolution number 10-64-15S. Sei kid a mla, motion e mla seconded, a uchei er a debo er sei e kom iuii a title e. Clerk. House Joint Resolution number 10-64-15S, SD1. Tia el House Joint Resolution a mo authorize er a President er a beluu er a Belau el mo issue er a sovereign guarantee el mo support er a 1.75 million loan el mo er a Belau Submarine Cable Corporation el mla er a Commonwealth of Australia. Tia el bla el introduce er ngii a chetengakl el Speaker Sabino Anastasio. Sei kid a title el mla mo chuiu e kede nguu a ulaol el meskau a Chairman er a Ways and Means me sodii a amendment. Okay. Mesulang, ta er a techall e Mister Speaker, e tia dirrek el kmal beot a kot e ng ngar er ngii a teru el memo er a llach el dirrek el ngar er a miscellaneous el melekoi el kirel tia kid el SD1 er a Senate er tia kid el House Joint Resolution 10-64-15S. Me a kot e Speaker e ng sei kid el Miscellaneous Communication 251, el dekask er a chad er a llach er kid me ng di mlo identify ikel SD1 er a Senate er tia el resolution, e a bill a bleketakl, tia el resolution a kmal bleketakl el oltak ikid el SD1. Ng di mle soak a narrative el from a chad er a llach er ngii. E merekong e sel ongerung a di le soak el mo clarify el se tiang a kmo kede reject a ikel SD1 e ng subject el mo er a conference. E a chad er a llach er kid a kmo yes, pursuant to Rule 9J er a House Rules of Procedure, e ng kmo kede reject er a tutau, e ng kirem el create er a conferee er kau, e advise a Senate to create a conferee er kid, a conferee er tir e kede mo discuss aika. Ng di a ng ngar er ngii a techellek e Speaker el mengedecheduch er a ta er a long time el original member er tia el PCS, el Reinhard Silas er a the other day, e ng milsa tia el ST1 version er a Senate. They were a little bit upset el bebil el kirel, diak el upset, te mle telkib el kora worried el kirel a ikel language ngar er sel, el uasei, e kekerei el kora mo tomellii tia el urerir el di msel government er a Australia, me tirke el kombalii el mo partner er a Australia, er kid e kede mo bai tia el cable el mei er a Belau. Me ng ak milengedecheduch er ngii el uasei a considering a situation er a Olbiil me a ikal medechel el klebesei, e a committee er a House a dimlak el sal soal el mo er a conference el kirel tiang a lsekum te kongei el te nguu a ST1 er a Senate, e ng tia el loan a di mo merael. Me ng Mister Silas Reinhardt a mlo mengedecheduch er a rechad er a board er a PCS, e mle report el mei er ngak er a elii el uasei, yes. Telkib el kora tituok er tir er a rolel a relationship er a urerir, diak lemekngit a llach tia el bla lebo er ngii a Senate el kuk locha condition er a ikal ngar er a chelsel tia el resolution. Engdi te uldasu a ikel kora mo jama, me ng kora mlo agreement er ngak me ngii, e ngii a kengei er a board el uasei, ng diak, go ahead e mnguu, le tiang a time sensitive. Kired el mereched el ouchais er a Australia el uasei, tekoi ng diak. E becherei a ikel concern er tir a sebechir el di mo tir el luchesii a babier el mei er a leadership er a House me a Senate el ocholt a ikeikid me bo dodengei. Me a lekuk ngar er ngii a derellii el sebechir el mo support er ngii in the future. Engdi, bo lorael a bilas, bo lorael tia el tekoi, me sebechir a rechad er a PCS el start el negotiate er a teletelel a omengiil tia el 1.7 million el mo support er a beches el alternative, in case of emergency cable el mei er a beluu er a Belau. Again, me ng uaisei e ak mo make a motion er chelecha el taem el uasei adopt a ikel ST1 er tia el House Joint Resolution 10-64-15 S, ST1. Second. Ua a comment er kau e, Chairman, a uaisei el mins ak di mo odochel el uasei a resolution a approve er tia el loan. O, e ng di a resolution a di approve, ng diak el policy. Sebechir el melekoi a policy, ng diak a klisichel, ng di ua tia el ikel housing. Kede di a betok er a chelsel e diak loureor unless e mrellii a llach el mo regulate er a, te go ahead e de nguu tia kid el amendment e de mle sebechel el merael a, e kung a sorir a, e kede lmuut el mo dengchokl e mesaod er ngii, you know. Ng di diak a ultutelel e de bo er a second round at this time. E dolkedii a bilas, sebechel el merael. A lsekum ng diak a comment e tirke el kongei me de adopt tia el ST1, el du choi, omtok, tiang a mlengai unanimously er a 13 delegates present er chelecha el tutau. Ka bo. Ng di diu el meklou a belkul el tekoi, Mister Speaker, er tia el resolution me sel FIB bill me a kulengit er kau, Mister Speaker, er kid. Of course, e tia mo er ngii a official notice el mo er sel bitang. E kmal dirk ngar er ngii a sils el medechel er a Senate, a special session er tir, e a lsebechel el mo mengedecheduch er a Senate President me a leadership er a Senate me entertain, me a lengai, me a lak e lak bo dodengei. Sulang er a uchei er a July session. Sulang. Floor Leader, ka mngaulaol e kede mla pass er a 11 a rechad a orred el mo er a. Oi, Speaker, kede mo er sel item 15, ngar er ngii a five el under sel item, Speaker, me ngar er ngii a Miscellaneous Communication 248, se di babilngel a sel quarterly report er a Development Bank el kirel aika el housing. Me a dirrek el ngar er ngii a 249, a babilngel a rechad er a PPR el mo er a Minister Sadang el mereng a sulir el kirel a relief el kirel tia el COVID-19. Dirrek el sel 250, a memo er a LC er kid, Legal Counsel Officer er kid el mo er a Isechal el kirel sei kid el PD1 er a President, dirrek el sel 251 a dirrek el mla er a LC Officer er kid el mo er a Delegate Isechal el kirel sel ST1 el mo er sel resolution el di kble de pass er ngii. Sel 252 a sel kuk di copy er a rules of procedure consideration er a Senate amendment el mo er tia kid el. Me aike kid, Speaker, me aike kid a mo er sel 16 el miscellaneous. Ak di mo, a uchei er a kmo a ulaol el meskemiu, ak di mo oterau er a concern er ngak er a tekoi er a gaming, a kot e ng ak kmal upset er a rechad er a Senate el ulemekedong er a public hearing, e di pinpoint er a rechad el mo er a meeting, dimlak el include er a rechad el businessmen who are involved in the bill itself. A se kot e ongeru e ak dirrek el upset er a Senate el dimlak el bo lungil chuiuii a bill, e a bek el hearing el de hold er ngii e ng require a committee el chuiuii a bill e smodii el mo er a rechad. E sola e a rechad a kuk oker a questions e te nguu el smodii. E ng ngar er ngii sel Basilius, a Delegate Basilius a kmal medengei sel story er ngike el rubak er a belumam. El tirka el mechas a ngar er a bilas e otobed e merael. E te kuk mla er ngii a parir e te mlo kats a iakiu. E merael el mong e ng olengit, e mengitakl, e olengit er tir el uasei mongitakl. E tirka el mechas a chetirir el mengitakl e te mla mo telkib el kora kekingeng me ng kora telkib el. E tutu ngar er a taoch er a Oikull el ngar er a bilas el mo er a Ngchesar me te. E ngka el chad a nguu a ongeu e omesiul. E tirka el mechas a mla mo sorir el mo a bensio me te mo er ngii el uasei mkab e stop er tia el bilas e ki bo a bensio er a Oikull. E ngii a orrekedii a ongeu e di nguu el pass er a. Me tir el mechas a oldiu er ngii el kmo se kau ngera me ko, e ng uasei ng ngar er ngii a dilukai el ngar er a bensio. A dilukai a mo dengelii, ng kora chad e teletelel a chad e ng di diak loruul a ikel loruul a rechad. Me ak di ousbech er sei kid e kuk di sample e mengkur e ouchais er a rechad er a Senate el uasei kom kora dilukai, kom nguu tia el bill er a gaming el mong, me a rechad a kasusou er ngii e diak mosaod er ngii. Ng dirrek el diak domtii a rechad er a Senate el uasei tirka te mla chuiuii me a lechub e ng diak. Me te kora tirke el mechas el ngike el chad el dilukai. Tirke el mechas, ng diak longitakl e di lmuk el chelakl. Me te mo dilukai, ng diak a omesodii el kirel tiang. E ak kmal upset er ngii le ng chelecha el lorael a chelebuul el me tmuu, because of COVID, ng di tuu el medal a beches el udoud a me tmuu er a Belau. A kot, a compact a bo dechedecheduch el kirel. Sebechel ngar er ngii a udoud, additional udoud el mei er a Belau. Di se diak domechur er ngii, diak domtab a kmeed er a eanged. Dirkak bo lstart a cheldecheduch me ng diak dodengei el uasei mo ungil me a lechub e ng diak. Ongerung, gaming. A lak a gaming e ng diak a ngodech el sebeched el rullii. E a lsekum a rechad er a Belau a omes er tia el hearing, omes er tia el session, e bo lebleketakl el mo er tir el uasei, ak mo ngera el tekoi me ng diak el menga gaming, e a chelebuul a mei er a Belau. E ak medengei el uasei kom mo blame er kemam, le chelecha el lak a tourist zero, e bo lak a udoud, e ng ulterekokl el mo reduce a hours er a chad el oureor. Dirrek el udoud el mo er a state me ng reduce. Dirrek el sebechel a SS el Social Security el mo er a rechad me dirrek el mo reduced, me a dirrek el pension me sebechel el mo reduced. E diak debsal mo er a cheroid, kede di mo er a Saibal e mesang. Se er a bo lengar er ngii a debate, a rechad er a Belau el ureor er a Saibal a di chiliis el mei er a Belau. Le mlo diak a retirement me a SS. Se kid a dechau ngii. E kid a ngerecheled el delegates el mesuub e omes, e omtab, e mo medengei el uasei ngera kede meruul el kirel a rechad er a Belau. Me ak ulengit er a rechad er a Senate e bo lluut er ngii el subii tia el gaming, e bo lousbending er ngii el lluut el kora hearing el sodii a klungiolel me a kngtil. E lak di lenguu el msterir a rechad er a beluu, ak kmal lechubterir, ng ngar er ngii a dirrek el ochellek me a rebebil er a rechad el ulemtok er a gaming. E a kuker er ngii ng dirkak a ta el chiuii a bill. E ngerecheled el chad er a Olbiil er a Kelulau el mesaod er tia el bill. Kid a mla smodii, kede mla session e smodii. E a rechad er a Senate a diak losaod er ngii, e te kmal di ua tirke el mechas er a Ngchesar el me dilukai. Mle chetirir el mengitakl, chetirir el meloik, me te dilukai. Diak a uldesuir, diak a ngerang. Di te klebokel di dengchokl e merekong, diak a ngera el suir el rullii. Ak ulengit er kau e chairman er a Ways and Means, kede mo mesaod a ta el tekoi, me kemiu a members er a Ways and Means, e mo dedu a colleagues er kid, e mo dedu a constituents er kid, el uasei bo mungil chuiuii. E ng di bebil a taem, e ua tia kid el chelebuul. E diak a belkul a bo dosaod er ngii er a beluu, le ng meringel, le ng kede oidii e mo one by one er a bek el blai el mesaod er ngii. E kid a mlengilt el delegates er a beluad. Me kede sengkio, ultuil er a klaumerang er kid el uasei a orretel a government a ua tia kid a teletelel. Me ng without e ak medengei el uaseng a skoki er a kebesengei, e meringel er kid. Meringel er kid a lmuut el ousession, e ng diak bla bo rememechel a rechad e kid a dolemolem el ngar er a Olbiil er a Kelulau. Melemolem er chelecha el taem el do meeting. A staff er kid me te dirrek el mla mo medakt. Oi. Tirke el bulis el mlo er a airport er a kesus. E a rebecherir a mla kmu er tir el uasei bo mkiei 14 days, diak kobei er a blai e ng ngar er ngii a rengeleked el mekekerei el ngalek. El bo lsecher e kede mo kngem, kede mo dibus a beluulechad. Aikei a issue el dosaod. Me ng ngak a aiamar er a rechad er a Belau, tirke el kuk omdubech er a skoki el mei, el uasei ng sebeched el kakebosech er a uldasu. E ng di kid a melemolem el oureor el obengkel a president. Me a aiamar e a president me a ministers e uasei ng sebeched el disagree, ng di kemam a di melemolem el oureor el obengkemiu. E diak a ngodech el issue el dosaod er ngii er chelechang, me ak melebedebek el uasei kele lebo el taem el de bo de sign er tia el blai, el 2 weeks from now, e delegate otobed, e de kora reset er kid el kirel tia el kuk beches el environment el tung er a beluu. Le ng diak di tirke el 10 el ngar er a Taiwan, tirka kid el 50, 46 el chad el mei er a kebesengei. Sei kid a kora di kulengit er kemiu me ng kom kmu somiu er chelechang e merekong e bo dongelii tiang, ngak a mla mo dmu er a Senate President, te dirrek el mo sign er a 2 o'clock er a chelecha el afternoon. Ka bong e delegate otobed e. Speaker, ke mo cheldecheduch e a klotkii a ta er a tekoi el mildung er se er a dengar er a meeting. Speaker, ng a dakt el tekoi a ng diak a cheldechedecheled a chad el medakt. E dirrek el di sebeched el kmo er ngii a chad el kmo se bo mkerekikl. Me aike el tekoi el dung, e a rechad a sebechir el remenges. Speaker, ng a tekoi el mildung er a dengar er a meeting a kmo uase me tirke el mo medakt el chedad me a rebebil er kid el oureor er a front line a lebo lemedakt me le bo lak el bo loureor e te melatk er a rebecherir me a rengelekir me a rechad el ulirir. E lak el bo er ngii sel disciplinary action to take against them. Me ng ak di nguu tia el techall e Speaker el lmuut me losichii el uase ng mildung er sei, me a lsekum ng ngar er ngii a mo a teletael el mo uaisei, e de bleketakl el uase ng diak bo de punish er a rechad el melatk er a rechad er a blirir. Medakt el ngar er ngii a uchul e Speaker. Sulang er tia el. Sulang e delegate er a otobed. Lsekum ng ngar er ngii a lmuut el ngar er ngii a, e a lak e floor leader Kabong e menguaul. Oi, Speaker, a uchei er a bo kuruul a motion el olengull er a urerel e Speaker, ak dirrek el kuk soak el mo kmo aika kid el kuk observation er ngak er tia el teletael el ngar er a chelsel e Speaker, e tia kmal mo meringel el ongtik el eko er kau. As part of your leadership er tia el blai e Speaker, ak mo olengit er ngii el olengit el uase chelecha el aike el merael mei el klebesei el bo dousession. E Speaker, bo lsebechem el assign er a kim take turns er a rechad el ngar er tia el blai el mo sebecham el sel, instead er sel silent prayer, e kim take turns e doluluuch el kirel a sebecheklel tia el beluu. Speaker, aika kid el cheldecheduch el bla ngar er ngii el mo merek, e ak metik el uaseng through tirka el toktang er kid, e a kabelment er Belau me a Belau a diak el sebechir el fulfill aike el rokui el kora preventive measures el kirel tia el rakt el me tmuu. Ng diak el sebeched. Kede mla rrenges er tir, ng diak a chimo el ngera el sebeched. E merekong e a fact el uaseng ng diak a kerul tia el kar, se klemerang, kede mla remenges er a toktang er kid. E merekong e tutau a kumes er aika tirke el top el Harvard, el toktang er a Harvard a predict er a uase by September e ng mla mo over 100,000 a chad el mad. Se ouchais er kid el uase tia el tekoi a diak el mereched el mo ungil me aike el molekoi a mera el tekoi. Economy er Belau a di merael el mong. Speaker, me a kulekoi er ngii a uaseng kede mla mo er aike el sebeched a rechad er tia el blai el kuk oumerang el uase tia ktekudel a lemei, me dorrekedii e desa teleteled el mo ungil kung el mei. E mla mo er aike el sebeched e diak. E merekong kuk ngar er ngii aike el molekoi el uase te kuk bebil er a rechad er Belau el oumerang el uase tia sebechel el mei. Me sel kumtab aika el rokui e Speaker, ak mo omdasu el uasei Bo kim take turns a ngar tia el blai el rokui, e kim ngar er a ikel nglungucham el obengkel sel tekoi el uasei a beluu, country el oumera er a guidance er a Dios, a selbechakl el beluu. A kumdasu e sel chad di chimong, kede mo affirm er sei kid el tekoi el uaseng, le kumdasu el uaseng, a lsekum a kabelment er kid a dikea el sebechel el remuul a ikel mo uchul e kede klekar. A lsekum a economy er kid a di merael el mo metemall el ua ikel mo lekoi, e ngera ngodech el sebeched el remuul? Me a kulekoi er ngii a uasei, de beketeklid e de sisiich a rengrir a rechad er a beluad el uasei me a lsekum dikea el sebechel a ikei, e a kot el ngerecheled el ngar tiang a obengterir tirka el chad er a klechelid er kid el olterekokl er a beluad el mo er a rubak el kirel a diak dodekerir el uasei. A ikel dakt el otobed e Speaker a mera el tong. A dakt el desa a chad el remurt el mei el oba a kora ngera el mo tomellid, e ng ngar er ngii a ikel techelled el kora chemiis. Tia el dakt el olekoi er ngii a otobed a dakt el di diak modengei el uasei ng ngar er ngii el mei e tmuu el tomellau el mo kot kau me a rechad er a blim me a rokui. Me ng tekudel. Me sei a kora mo ongtik me ng meringel e Speaker e ng di kora omdasu er ngii el uasei, kele sei chimo er a kora mo olakl a reng er a beluu me a rechad el kirel a uaseng ng diak a kar me a diak a mereched el mo ungil tia el tekoi. Ng di kid e Speaker e kom sulang. Oi me a dirrek, oi kabong e Delegate er a Madam er a Kanai Rairai. Kmal mesulang e Speaker, e ng kmal ungil dirk tutau, ng kmal ungil tutau el mei er kau me a floor leader me a rebek el chad. Speaker, ng kora kumerang el uasei kid a mo sign a dai, me ng kora rullak el lak tuik a tekoi e metacherbesul. E Speaker, me ng me kid a oumera el uasei a ureor el ngar er ngii er chelechang a kmal tirka el chad er a Ministry er a Health a kmal blak a rengrir el oureor. Me, e Speaker, me ng kmal soak a di bo dedak el rokui e doureng a sulir, doureng a sulel a Minister er a Health, me tirke el rokui el tir a mo chemaut tia el ngii a mla metib er a kabelment er kid el skoki el mermang me a ikel betok el ngii a terengtengil a tekoi er a prevention me a ngerang. E Speaker, me kluut el kmal di mo obengked el rokui e me bo dedak el rokui e doureng a sulel a Minister a kumerang el uaseng ng dirrek el kmal ngar er a ikel kot el kurbab el sebechel el melasem el olengeseu. Ak mlo medengei el uaseng ngka el Minister a le ng chemau a coronavirus, e ngii a kuk mo er ngii a kodall el kirel kuk mo conduct er a autopsy. Me ng kuk mo er a hospital el mo surgeon. E osisiu el taem e ng kuk mei el mo toktang. Speaker, me kede mo mesa sei kid el beredel a urerel el loruul er ngii, e kmal ua ikel mulekoi el uaseng ngka el Minister a kmal el kora ua el bebil e ng dirrek el kuk kora mo take a break, e a kumerang el uaseng ngka kid el ngiluu a trip el mo er a ua Southwest, me ng dirrek el kuk mlo kora relief, Speaker, me ng kmal di uchul me ak kmal kora mo recognize er a urerel, kede oumera el uasei a tirka kid el rokui el ngar er a frontliners, tirka kid el frontliners el rokui, tokuni el chad er a Ministry er a Health, Immigration, me a Custom, tirka kid el rokui a kmal blak a rengrir er a ureor e Speaker. Alta ng mo ngar er ngii a ikel kora turbetak er a urerir el ng tiang a ketenged el mo ungil rakt, me a teletelel tia el rakt, ng di te kmal melasem el mo er a ikel kot el kurbab el sebechir. Dirrek el soak el share el uasei a ng mo lmuut er aika kid el bilir el oubai el mo meet er tirka el chad. Aike Speaker a di ungil bai er a kora klekolt. Tia el beluad el mekeald e kid a otuu aika kid el kora bai el doubai el mo er a buil. E ng ua ngera el kleald a chelsel a bedenged e Speaker. Me kede kmal kora mo melechesuar sei kid e kmal mereng a sulir er a kmal blak a reng er tir. Me ng alta ng mo ngar er ngii a kora mo kora telkib el turbetak er a urerir, e ng di kede kmal di mereng a sulir, e kmal soak el as a chairman er a, chairperson er a tekoi er a health, e mei me dolengit er tir el rokui e Speaker, e dirrek el bo mluut el dochel aika el cheldecheduch el mei me dolengit er tir me lluut el kmal mo blak a rengrir el oureor el kedmeklii tia el ngii a dechelebangel er ngii el skoki el mermang, le bo er a ikel kot el kurbab el sebechir e bo loureor el kmal kudmeklii, e kede kmal di meluluuch el ua ikel ngar er a cheldechedechal a floor leader el uasei a di ta el survival er kid er chelechang a dodars a rokui el tekoi el mo er a Dios el ngii a ulemeob er kid e medengelkid, e medengei el uasei kid kede mo mad er oingerang me de Mera el di bo doreng a sulir e dolengit er tir el uase mluut el kmal mo blak a rengmiu, e aki kmal di meluluuch el kiriu e mkedmeklii sei kid el ngii a ngerecheled el bo dechelebangel er ngii. Speaker, ak dirrek el kmal el mlo soak a ikel cheldechedecham er a uchei er a bo kungedecheduch el uaseng kede mera el kora aiamar alta aika el mla mo merek el meeting el kirel a tekoi er tia el dechelebangel er ngii el coronavirus, e kede kora kmal mo betok a questions er tir me a ngera el mo er a ministers me a Ministry er a Health me aika el ngii a urerel a President, ng di ng ua ikel bla mdung, kede aiamar e ng di osisiu el taem e bo lodengei el uase kede mera el oureor el disagree. Ng ngar er ngii a bebil er a taem e kede ngar er a disagreement, e ng di ng mera el kired el dmak el oureor. E kudmeklii er tir tirka el chad er a beluad, el chad er a Belau el tir a ultuil er kid el kirel a ua ika kid el ngii sel bo lemeringel a decision el dorengedmokl er ngii. E Speaker, e kmal soak el uchei er a bo ku close a cheldechedechak e ak oumera el uase a debo er a Constitution, e ng dirrek el kmal bleketakl. Kid a ika edei el branch e kid a kuk ngar er ngii sel ngerecheled el osiik a udoud. Me ng mei me kuk bo de kellii sel ngii a ngerechelel Olbiil er a Kelulau. El ua ikel molekoi e Speaker el uase ngerecheled el osiik a udoud. Me a uchul me kede ngar er a ika kid el wish list er kid er chelechang el uase kuk debo er a ngerang, e debo er a ngerang, e debo er a ngerang. Ua tia kid el bill er kid er a tekoi er a gaming. El kede ngerecheled el kede osiik a udoud el mo kirel a ika kid el ngii a dechelebangel er a beluu er a Belau. Me dolengit er a rechad er a Belau me bo el kellii sei kid el ngii a ngerechelel Olbiil er a Kelulau el osiik a, el omsaseb e osiik a tekoi er a udoud el me olengeseu er a beluu er a Belau le ng ua ikel osenged er chelechang el uase a lsekum ng diak dongit el tir el kirel a osiik a udoud, e ng kede omes er ngii el uase ng mo sebechel el mo ngar er ngii a kora techerebesud er a ika el kid a soad el mengedmokl el kirel a beluu er a Belau. E Speaker, me ng ak kora dirrek el sel domes a ikel hearing el mla ngar er ngii er a rua Maiong me a ngerang, e Speaker, e ng kora mo rullak el kora mo olengit er kau el uasei. Ng dirrek el mla medung er a clearance er a ikel hearing, me a dirrek el merael a tekoi er a beluu el uasei. A bai ungil dirrek el di kid el delegates e kmal mo ungil understand er tia el bill. El se er a letobed er a chimad e lorael el mo er a Senate. Me ak ulengit e Speaker el uasei ng dirrek el me kulengit me deluut el kmal, ak medengei el uasei kid a locha mo er a lockdown. Di kam kora osiik a techellel e deluut el kmal meet a re delegates. E deluut el kmal mo orrengelii sel uldesued el kirel tia el tekoi er a gaming. Me sel detobed e lak a rekuk ngar er a tia el bitang, me a rengar er a bitang, el mesaod a ngodech el tekoi me le bo el rrau a rengrir a rechad er a beluu e Speaker me. Le sel dorrenges a hearing, ng ua el kora ngar er ngii a me tobed el uasei a delegate er a Irrai a dimlak el ngar er a session, a dimlak a, aika 14 years, e a delegate er a Irrai a dimlak, ng di ngak a mla er ngii a chelsenguk a uchul me ng dimlak ngar tiang, ng di ngak a teloi er a House of Delegate el uaisei el bla ktelii el uasei ng ngerecheled el osiik a udoud. Me kede, ikei kid el ngar er a wish list er kid el ngar er a uasei kede mekerang e osiik a udoud el mo kirel a beluu er a Belau e Speaker me ng kora di ongtik el uasei ka me deluut el kmal mo meet e deluut el kmal urungel a uldesued, e merekong e douchais el mo er a rebek el chad el kirel a benefit er aika kid el ngar er a wish list er kid el osiik a udoud el kirel a beluu er a Belau e Speaker me kora di soak el mo kuk ikei kid, e kluut el olengit er kau me bo mluut el kmal me kora mo olengit er tirka kid el tir a mo er a frontliners el mo kudmeklii a ngerechelir, le kede kmal di meluluuch el kirir me bo lekudmeklii a ungil ureor el diak a kora mo metemall me a ngerang e le te kmal blak a rengrir e Speaker me kmal mesulang er a techall. Oi, Delegate er a Beliliou. Mister Speaker, ng diak el bo specific a cheldecheduch el kirel a, of course, a sengkio er ngak er a gaming a clear. Er a Beliliou a oldubech er a gaming. E ak delegate er tir me ak oldubech er ngii. Speaker er kemam a oldubech er ngii. Olbiil er kemam a oldubech er ngii. Majority. Governor er kemam a oldubech er ngii. Di ak sal melai a ngar er a mei er a rubekul Belau, a rubekul a Beliliou, di tirka kuk di rubak. Diak el soak el bother er tir er a tekoi er a legislative. Ng di ngar er ngii a uldesuir. Ng di Speaker, a kurrenges er a bek el chad el mengedecheduch e reflect er aika el urered er a mla mo merek el. I'm going to put the COVID aside. Kuk bla mekedmokl a urerel a oumera el mei. I'm not gonna dwell with what's gonna happen. I just hope it's nothing serious will. E meluluuch el ua ikel omtil a President. Ng di Speaker, ng chelechang June 11, me ng di medechel a 5 months e ng mo er ngii a sengkio. Less than 5 months. E kid a ngar tia el rokui a di mo remurt. Me kede chelebangel er a beches el 11th constitutional government el merael mei. Me ngak a remurt el mo er a Senate, me ak kuk kora omdasu el dosiik a se ak mo er a Senate, e bo kngeltengat me bo kngasech, ak mo mekerang. Me ng aika el ureor el chelebangel er chelechang el ua gaming me aike el bill el dosaod el ua FIB. Aike kumes a uchul e ng soak el interested el oldubech, Speaker, a kumdasu er a future er a Belau el omuchel er a January 2021 el going forward. I'm not dwelling now. Ng mo merek a elii me chelechang. Me ak klukuk er sel lemei klukuk el lorael, ng mo merek. Kid a ngar er a chelebangel er ngii er a bo dengeltengat me dengasech e domes er a 2021 er a January el me chedaol a beches el government el going on. Ng ngar er ngii a ududed, ungil hospital er kid, kede melemolem el sebeched el support er a state government, sebeched el melemolem el support er aika el non-public school, sebeched el melemolem a scholarship, me sebeched el melemolem a health insurance er a rechedad. We can go on and on and on and on. E sel kmal mekngit a renguk er ngii, Speaker, a kede mla, kede kora CNN, ng mo er ngii a mekemad er a beluu, me kede mo. E focus a beluulechad er sei kid. E ng mo er ngii a dekerengel er a North Korea, me kede mo. Me kede mla er a housing el kmal mle issue el mo, e ng me COVID, me kede kuk kora obes er a housing, e kuk mo er a COVID. Me ng ngak a bai, kuk uase, what are we gonna do? Er chelechang el medechel a di 5 months e ng mo merek a sengkio, el sebeched el improve a life er a rechad er a Belau. E aika kid a ika el rolel a House el pass, Speaker. Ng simple thing is gambling. E a rechad el mlo hearing a kules er tir e ng diak a option er tir. With all due respect to the differences of opinion, ng dimlak a chimo er a ta er tirke el mlo hearing er tia el gaming er a Senate, me a lechub e ng senator, e kmo uase ng timiu, tirke el senator se di look, ng kuk ngera option. Ng sebechel mekiis a oil. Ngera el bill a ngar er a House e sebechel mekerokl. Senate, ngera el bill a ngar er kemiu e sebechel mekerokl. Kid a kuk di meduch el critic, e question, e critic, e question, e mekerang. Who's gonna come? Kede mengiil er a Jesus el lmuut el me sobel er kid. Ng ngar er ngii a second coming, e Mister Speaker. Ng ngar er ngii. E kuk er a rechad er a Belau a se ng ngar er ngii a second coming, e a lemei ng olab a ngerang, ng manang, ng udoud, ng ngak a diak disagree er a rechad el tir a gambling. Ak di kmo uase, let's discuss a option. Ka kid a Friday el kuk ngar er ngii a option el, ia. Bo de start el meluluuch. You know? E se diak lemekngit. It's a religious view. Bo doluluuch, e a lak lemei kede meluluuch, ng tela Dios. Dios isu el Dios, kede meluluuch, el di olengit, el di olengit, el di olengit. Me ng, my point is, ak kora olengit er kid a se me dengar focus er kid el mo er a January 21 el mera el mong. E dosiik a cheldechuul. E lak di domdasu er chelechang me a klukuk. A kurrenges el mo er ngii a kora debate er tirka el teua el mo remurt el mo er a daitorio e. E sei kora mekngit a renguk er tir a, most of them aika el sign er tir a kora kid, a kora di melekoi a verse. Ng di ng diak a concrete el plan er a candidate 1, me a candidate 2, me a candidate 3, me a candidate 4. E a de kora VP me ng uaisei. A reteru el mo remurt er a VP me te dirrek el di remurt el kora di diak de, mera me a lungil a siasing er tir, me a tekoi el lolekoi. Ng di ng kora diak a concrete el, you know. Me ng, ak kora encourage er kid, a sel bo er ngii a concrete er kid a rechad er a House e kuk mo ngodech, me a de bo er a beluad a se, ai, tang a remurt el mo er tia el beluu el mo ngerang, e aika kid, me aika kid, me aika kid. E be ko de start el di, lak di dolekoi a tekoi, kora di besiich, kora di, kora di ouhula, kora di mabung el olab telud e ouhula. Let's be concrete. E le ng talk is cheap. A di dolekoi, di melekoi, di melekoi. Tia omuchel er a Speaker, a kulekit er a Allen, me a Johnson, me a Surangel Junior, mo oilouch, come out, e mo ochotii a direction er a Belau. A kulengit er kid el mo remurt. Come out, e mo ochotii a direction er kemiu. Oh, then and only then. E a Belau a mo diak el medakt, mo diak el merur. Le di douaisei, ng di ua ongetiu, ongeai, ongeuid, going back. Me ng, again, komeng a kuk kmal mo emotional, ak campaign for myself, ng di. Oh, ng di ng techellek e Speaker le ng, we need, telkib el kora change e Speaker. E a uldesuek tia el leadership er kau, ke mo remurt a ikel de medul er ngii. E kired el medul. Kired el mo meringel. Telkang a ulemerung er sul e, Mister Speaker. Sulang. A ua el omu e, kabong e, Sebas, delegate er a Taho Bay, ka dirk mle return about 3 weeks ago. Sulang er tia el Speaker e ungil, me a sueleb el eko er kau me a floor me a rebek el chad. Speaker, ak kurrenges er a cheldecheduch e ak remember a while back er a kot el mekmerd er tia el COVID. Me kede kora milsaod er ngii. E ngak a kmal medektek er a kusaod er a COVID a economic issue, tia el COVID. Me ng tia kid er chelecha el bla denguu a issue el mo er a online gaming e a rechad er a Senate a kora di omedal a bai er ngii, betok a opposition el mlo er a hearing. Me ngak a kmal medektak er tia el issue le ng kede mla melsiich a Belau er a 60 million, e diak a solution. Diak a economic solution, el alternative solution el sebeched el kuk ngosuir tia el beluu er a Belau er chelecha el kmal, me ng mo metacherbesul le ng COVID a uchul. Me ng ak dirk a uchul me ak mesaod er tia el ikal gaming, Speaker, a lak el ui me ng locha mle se er a Monday, article er a Tia Belau. Ak milsa kmal ngar er a front page er a article er a Tia Belau, e ngar er ngii a 50 plus, lak el ui ngar er a 57, a chad er a Sina el mle arrest er tir, le ng te ngar er a Belau, e ousekool er a illegal gaming. Se sel me ngar er ngii a techall el ngar er a Belau el ousekool er aikang, e diak de permit er tir, e di lolemolem el ngar er a illegal activity, why don't we just go ahead e melekoi el otutii tia el llach, e melekoi el mesterir a techall el dengar a udoud er tirka el chad. Ng mle issue er a recent Tia Belau er a this week me a uchul me ak milsaod er ngii, me sel a kumdasu e ng sel a Monday. Ak kmal ulemes er ngii a kmo sei, tirka kid el ngar er a Belau. Me kung ng mla er ngii a sebeched el mesterir a license, e ng mo udoud er tir. Instead e te di underground e remuul aika el activity e te omekek a bo ketengir e kid a dengchokl el brood a chebubu. Me ng sei a kmal mo issue er ngak e Speaker. E a kmal last, Speaker, ng kede kmal milsaod er a COVID e tia el skoki el ngar er a Guam el mei er a kebesengei. Me ng ak kora omes er ngii el uasei tia a, me kede, el kerd se skoki er a Guam el mei, e kede mla open er a simer. The door is open. Me ng it doesn't, diak el bo el stop er a ongeru el skoki, me a ongedei el skoki el me metengel el oltak er a rechad el mei. E sei a mo kuk mo raise another question e ak kmal mle tebengii a chairman er a Ways and Means, el ngak el delegate er a Beliliou el milsaod er ngii er a, te ngar er a meeting on the side, e ng uasei, tia kelel mo uchul e a business me a rechad er a tourist a kuk omes er ngii from an economic standpoint. Le sel letobed e Speaker, ngak a diak sebechek el stop er sei. Le te betok a rechad er a demam er a Tochobei, e livelihood er tir a ultuil er a tourism. E le bekerokl e uasei ng merekong, se sel mo kumla a allow er tirka el ngar er a Guam me aika el bebil er a beluu el me kmerd, merekong el me tourist e kemam a kmal chebuul me a rengelekam a kmal chebuul me a delengcheklam a dikea sebecham el maintain er ngii. Sei a mo issue er ngak el ng diak sebechek el omtok er sei. Ak bai el mo risk er a life er a rebebil er a rechad, in return el develop, maintain a economic benefits el mo er a rebetok el chad er a Belau el dirrek el kmal chebuul le ng tourism a uchul. Sei kid a dektek a uchul me ak di raise tiang, me kede mo aware el uasei tia kid el skoki el me kmerd er a kebesengei, e a mo mla open er a simer. E a following a diak sebeched el stop er ngii, there is no reason to stop it. E then, sei kid e ngii a mo, kede mo question a sei, ka le ng mo ungil bo dolteng er a retourist el bo le Belau a kmal kulang. Sei kid a di soak el raise er ngii el concern er ngak e Speaker, e mesulang er a techall. Mesulang e, ka bong e Delegate er a Ngerchelong, Madam Saiske. Me ng soak er a techall e Speaker, e kmal ungil me a sueleb. Speaker, ngak a kmal di mo kmung a sesei el tekoi el kirel sel tia el tekoi er a gaming. Ak kmal mlo ungil el omes er sel hearing el mla er ngii er a Maiong. Ng kora mo rullak e Speaker el mo omdasu el uase kid el teblo el blai a locha ungil kau me a dolengit er kau me mesa President er a Senate el sebeched el dirk chedecheduch er a delongeled el kmal mo medengelii tia el gaming el teblo el blai me a dosaod er ngii el osisiu a omesoded. El ua ia ikel mdilung, kede mo smaod a benefits er ngii. E ng diak a chimo el tekoi e Speaker, ngak a oumerang el se ng diak a chimo el tekoi el 100%. Ng di ng kired el nguu el mo er a Olbedabel el mo mesang el uasei a klungiolel ng oberaod er a kngtil, e kired el take a risk er kirel sei kid. E sel kumes er sel hearing e Speaker, ak dirrek el mo omtebengii el uasei, I hope a bo kulekoi e ng diak bo offend er a ngii di el techall el mla er sel hearing. Ng di ng ua ikel mdilung, ng locha ngar er ngii a rechad el mla er sel hearing el diak el sal ungil medengelii tia el gaming bill. Me a ikel itemize el ngar er a chelsel el kid a mlo ngmai el mei me kede mes e remuul. Te kmal di mo mengedecheduch el kora kmo section telang me a section telang, e kmal against er ngii, ng di ng locha diak el sal medengelii. Me ak kora omdasu a sei kid a ta er a tekoi el locha dirk kid me a rechad er a Senate a mo kaodengei, and like you said, mle kirir el smodii me te mo medengelii, le ng ngar er ngii a rebetok el chad el ngar er sel mlo mengedecheduch. I'm sorry to say this, ng di kumerang el se ng dimlak el sal medengei el kmo tiang ngerang a kmal klungiolel me a kngtil, le te di mengedecheduch el mo lmong e sel kora bo lulebongel, e tia kid el casino, tia kid el ngerang ngklel sel omenguu el mei, me ng locha diak el sal medengelii a klekakerous er ngii. A ongerung, a chad er a Edukl, a Francis Toribiong el ta er a kmal klou el chad, a mlo mengedecheduch el kmal mle ungil a cheldechedechal. Kid a behind er a tekoi er a technology. Me dorrenges er a rekuk meduch e medengei e sebechir el smodii. Le ng ua blo longedecheduch el oldubech er ngii el beside er a Henry Jackson el dodengelii el kmal kuk kora meduch er a rolel tiang me ng mlo smodii. A kumdasu el uasei a confusion el ngar er ngii er a beluu a di mo rulleterir tirka el chad el kid el chad el outekoi er ngii, me a lechub e kede mle introduce er ngii, e a Senate a melai er ngii, a diak dungil smodii el mo er a rechad er a beluu. Sei kid a kumerang el uasei kede locha dirk telongeled e ng kired el mo kaodengei me a dongedecheduch er a desta me a desta el chad. Le ng betok el tekoi el mlo medung el di muk er a security me a ngerang ngklel, e ngak a kmal ngar tiang e proud el uasei a Governor Ngerchelong a mlo mengedecheduch el oldubech er a gaming. E sei a tekoi er a llach, me a tekoi er a tax, me a tekoi er a ngerang, a ngar er ngii er a kabelment er kid a sebechel el oungerachel. Me kede dismiss aikei kid e ng mo kudmokl. Me ak kora kmal oumerang el uasei, ka de lmuut el mo chedecheduch er a delongeled el teblo el blai, e bo dase ngera el strategy el olab el mo subed er a rechad er a beluu el uasei tia ungil tekoi, e diak a tekoi el dart el basent, ng di klungiolel a oberaod er a kngtil. Me ng kora di sei kid a ongtik, and again, kede ousbech a udoud. Aike el delegate er a Beliliou, kede kmo tia mekngit. Me ka le me, me ka mo ochotii a ungil e ki kuk bo moureor er ngii. Ng diak di sebeched el kmo tia mekngit el merekong. E bo el bo lemerek el chelecha el 2020, ng mo merek a okoua el rak er tia el kabelment er kid. Di sei kid a kuk soak el dulii e Speaker el kirel tiang le kumerang el uasei ng ungil tekoi el kired el oldubech er ngii, ng di klaodengei er a rechad a locha dirk kekerei. Kmal mesaul er a techall e Speaker. Sulang e ak di soak el kid a mo close a session e mo sign er tia el blai. E a Idelis a kmo mengedecheduch er a Ochellek. Ta er a kmal mesisiich er a tekoi er a missionary. Me ng blak a rengul el mesaod, e ak dirrek el melsain el mla er a hearing el kmal omtok er a. Me aki chedecheduch e ng uasei ngak a kmal vision er ngak a kuk kmal di olsobel er a klengar er a rebek el chad. Me ak mo e kau me ngak a kakerous e ngak a olsobel er a klengar er a rechad er a kuk ngar er a beluulechad, ka mesaod er sel ikrel a beluulechad. O, me a sel kuk tebor a di ngar er a beluulechad. O, e kau a blechoel el olengit a udoud el ng. O, le ng mesong a omolab e mesaod er a ikrel a beluulechad. Uaisei, me ng, ak uasei me ke mo mei aikang. O, aika sebeched el adjust el mo dak el teblong e ng mo sebechel el merael. Oi, e ngak a kmal, a kumes er a rebetok el kohosia a ngar er a ikrel el mesaod er sei, me ng diak kudengei el uasei ng sei kid a mo platform er tir, ng di ngak a kmal olengit er tir. A rumtok, me a rebeldubech, me a rengodech, bo mla ngklmiu, e bo mruul el mo platform er kemiu. E de bo er a ulaol, e de bo er a cross, e de sengkio, de ngodech er a rechad er a beluu. Oi. E lak di merael el mo mong, e kuk bo mrurt, e kuk bo makei, mluut, e kuk mo mluut er a mokats. Oi. Sel moruul a tekoi, kede mo blak a rengud el nguu el mo loibekii. Nguu el oibekii, mo tekoi. Oi, me a lak e mo obengterir a kuk rirellii el mo tekoi. Oi, e bo di kakoad, di kaurebet e ng diak el sebeched el nguu a cheroid. Me ak mo dedu e Basilius a kal ochellek me ng mo understand me ak mo ka sel omodak e ng mo meringel a. Oi, ng kuk di mesaod, e a kuk er ngii e ng dirrek el dimlak el chiuii a bill. E ng di melechetakl, e ng di ulemes a internet e otobed me ng bebil a taem ak mo internet a ungil e ng a uchul me ng mla mo diak a ultutelel a hearing, aika di dengai el locha er a internet e ng ouchais er aika el social media ng mo merek a tekoi. Ak di nguu sei kid el mo er sei, e meskak a techall e chairman e merekong kede, okay, sign er tiang. E mo er a Basilius. Internet gambling, Speaker, e ngak a mla mo betok er a ikelesia el bo er ngii Katolik me a bek el bedengel. E ng mo diak kumes a rechad el olab a Bible. Te di ngar er a internet, te di mnguu a Bible. Kmal di ua tia el internet gaming. Ng tekoi er a beluulechad er chelechang. Ng mo diak a rechad el olab a Bible er tir e ng obereu e de omis. Di ngar tia el omtebet e ng Matthew, e ng Mark, e ng whoever. Sulang, Mister Speaker. Judas. Bo ke, Basilius, ngkai a mle introduce er a tia el gaming. E dirrek el ua mle ta er a taem e ng mo siak mesaod er ngii e dimlak sal understand a ikel mle lang me a dang, ng di ngar er ngii a ta er a ngklem me ng ka bo msodii kung e delegate er a Melekeok e kede mo merael e mo serve. Speaker, ke mesulang e kede tia el kede orreched me ak try el di mo mengedeb er a cheldecheduch e try el di mo er a ikel kora point. Speaker, a kot e aike el omdilung a kmal klemera el tekoi. Ongerung e tia el, ak mesaod er a gaming el mo merek e mo mesaod er a COVID e. A ongerung e tia el llach el dosaod er ngii a existing el llach el kmal meketeket el llach el medechel el telelual e ng ngar er ngii a rechad el mla ngmai a license el. Tiang a uchul me ng tilobed el mei er a ulaol a diak lebeches el llach, tia amendment el mo er a current el llach. Ngii a llach el meketeket el medechel e ng ngar er ngii a rechad el olab a license e telkib el medidai a llechul me a uchul e ng ngar er ngii a rechad el kuk milsang el llach e mlo take a advantage er ngii, le ng mla mo tia el tekoi er a internet er kid a mla mo revive, mla mo oureor el mesisiich e aiter. Me a rechad a mesang a leeway e mo melai er ngii. Now, kid el ngar er a Belau a diak desa el llechul a llechul, e bebil er a rechad el ngar er a outside a lemei e shopping e ousbech er ngii for their own benefit. Me kid er chelechang sei a uchul me sel llach a tilobed el ng mle alarmingly e ng 9 el olbiil, e ngak me a kuk chad er a llach er sel taem a mlo omes er ngii, e ng ngar er ngii a leeway er a activity er a chelsel. Ng tuu el tekoi. E ak kmal obang ak dirk osiik er sel ikal chad er a llach, e dirk, me ak sel kuk ak nguu el share er ngii el mei er a bek el llach. A uchul me ak kmal di lmuk el kirel tia el tekoi. Tuu el tekoi, one, a pachinko. Ongerung is gaming. A gaming can vary. E a vary ua se ng bek el bedengel a gaming. Sebechel a chad el di nguu a gaming license el di game el ikel di de ua ngar er a mong el game, omtuu kede melechakl a quarter e ousekool a game. Ng di sebechel spit out er a winning er sel game, e ng di nguu el across er a street, e ngmai a payment, e ng legal. Sei se aki mulemes er ngii el uase sei kid a sebechel happen. Now, a uchul me tia el tekoi el blo kintroduce er ngii, a blo kintroduce er ngii le ikei kid el betok el activity el ngar er a chelsel sel llach el vague, a mle kired el omes el lmuut el osiik, el which we have done, Speaker. Me ng kmal ungil. Now, aike el foreign licenses el ngar er ngii a ua el bla llach el diak el sebechel el lmuut a ngii el di el chad el lmuut me a licenses er ngii. Le makit er tia el tekoi a mla mo klou. Le ng betok el bebil er a beluu a ngar er ngii, e osisiu el taem e ng betok el bebil er a beluu a ngar er ngii a uchul me te chemiis el kuk mei er a beluad. One is a internet er kid a mla mo ungil. Two, a llechud a diak el ua llecherir a tirke el bebil er a beluu el tir a ngar er a communism. A Belau a diak el ngar er a communist, kede ngar er aika kid el democracy el tekoi er a llach me ng freely a rechad a ika el loltirakl a llechul tia el beluu. E Speaker, ng di sei kid a uchul me kede le introduce er sei, of course, e ng mlo er ngii a amendment. E ngak a tilobed a medakt er a newspaper, e kmo ngak a main introducer, which ng, yes, I did. Process er tia el blai a ngar er ngii a amendment el mo ultuil er sel, me ngak a mlo ker er a rechad er a llach, e ng mlo ouchais el kmo ng sebechel. Le ng main introducer a amendment, ng di kid el rokui a mle agree er sel amendment, majority er tia el blai. Now, sel lengar er ngii a majority el due process el mo er a institution el kid a ngar er ngii. E ng as an old colleagues el dmak el oureor for 4 years, a kired el, ng diak de bo dekakemeai er a uldesuel a cherrengelel a blai, kired el bai mo olturakl e support er ngii. Sei a due process er a chelsel tia el system er a politics. E Speaker, me ng diak el mekngit a uldasu el mla tuobed. Mo ungil el uldasu, e bedochel el uldasu. A di issue el de chelebangel er ngii er chelechang me a rechad a mla mo critic er ngii, ng teme, ng olekedang a sengkio, e kid a kudmeklii a ungil el uldasu, le kede omes er ngii el kmo ng rechedel a udoud el merael mei el me sobecheklid er a next. Le kid er chelechang a government, a next el government a mo er a ikel tekoi el kadilu. Kede mo ngar er a ngelsengesel a hours er a government. Rokui el tekoi a kalentil di mo ngar er a 4 hours a week or 40 hours a week el oureor. Ng diak a udoud. Kid a ikal bla dengai el kudmeklii tia el tekoi er chelechang el tekoi er a COVID, aika kid a ikel dengar er ngii er chelechang. A next el government a diak a ududel. A lengar er ngii e ng kmal di kesai, kele lak el bo el 20, ak mlo omes, kele lak dengua 20 million er a next year. Kid a ngar er a projection er a chelsel a budget. A ikel de project er chelechang a uchul me kede mo er a reform, a ikel lolekoi a delegate er a Beliliou. A next year, e kede mo er a tax reform, kede mo er a reform er tia el rokir el budget. Ng diak a udoud. Ngera sel a llach el dulngedmokl er ngii a skel a udoud. Now, mekngit el ng ungil llach, but yet again, maybe timing is off. Maybe te omes er ngii el kmo uasei, meskid a point a denguu el address er ngii el uaisei. Le doba el ngar er a, ulekum, ngak a ulemes er ngii el uasei, ulekum te bai ngiluu el me kede mlo kldibel kid el institution, le kid a dmak el oureor. E ask el uasei, me desang, e de tobed el rokui, e de el melai a comment, kung a lsekum ng mle sorir a public hearing er a Mayo. At least el ngititerir a representatives er tia el blai el ulungerachel er ngii el join er tir. That's the only good el way el kmo uasei me ng institution, me le ngar er ngii a agency er a otbechel, me ngar er ngii a agency er a ikel kuk el dodul uasei mekngit. A hearing, of course, it's a hearing. We've been doing it all along. Ng di Speaker, tia kid. Kede mera el medengei el uasei ng diak a udoud. Timing er tia el tekoi er a gaming el dultebedii a maybe it's off the bat el kirel a otbechel a udoud. Ng di a rechad a kuk omes er ngii el uasei, it could be a political gain. Me a lechub e ng kuk tirke, ngak a menguiu aika el ngar er a internet. Te betok el chedak me a rebetok el ikang a dirrek el kmo uasei ng diak lungil. But yet again, a issue a sei, a debekodir tia el dultobed er ngii tia el blai el mo er a Senate, a existing el llach el medechel, kede mecherei me ng di uaisei. Ng chetirir tia el doruul er ngii el skel a udoud e improve, e revise er ngii, improve er ngii, e rullii el kmal mo telkib el modern el after el alta. But yet, tia a issue, ng diak el issue ngka el 5-44 el llach el medechel, el medechel el ngar er ngii a leeway er a activity el domes, me tirka kid el arrest a rechad el ua lolekoi a delegate er a Hatohobei. As a leaders el dengchokl er tia el blai, kede oumerang el uasei kid a diak de ease a problem el ua ldu delegate er a Beliliou. Ng kid a milkedmokl el mer tiang el me address a issues, e meruul a issues el bla er a ungil el mo er a rebek el chad. Ng diak de ease aika el issue. Ng yes a sengkio a mera el mei, and who knows, e kmal beluu a kuk mo ngiltak er a next. Betok a rekatolik er kemam, betok a reprotestant, betok a rebek el bedengel aika el ngar er a belumam el dirrek el di ua rebek el beluu. But yet again, as a leader, you step up to the plate, e kudmokl aike el llach el ngii a ngar er ngii a issue er ngii me a problem. E rullii el mo ungil el mer kid el rokui el oberk el uchul a economy, el uchul a kerruul, uchul a bek el rokui el tekoi el Belau a ngar er ngii er chelecha el taem. Me sei kid a kulemes er ngii, e kmal mesaul el kau me a chairman er kid Ongidobel. Rirellii a amendment el kuk milsa me ng kired el modern er ngii, e kired el rullii el mo alter er tia el ngar er ngii el system. E expand. Now, a issue a sei, ngera me ng kmal dorii aika el license. Well, a dorii license, it's a figure. E kid a medengei e kede ngar tia el politics. Kede ngiluu el ko e ng mengetii, me a debo doureor er ngii e ng sebeched el uasei er ngii el mo er sel alter er kid. And I know you did that for a purpose, and I know we're doing it for a purpose. Kede di nguu el ko mengetii, le kede medengei el bo er sel bitang, e kede mo oba el merirs er ngii, e oba el mei alter er sel uldesued el teblo el blai. Ng di kede bai el kora kmal mle mereched e nguu el totengii er a beluu. E ng ua tia el sengkio er tia el tekoi er a amendment el mlo er a constitution. Mlo kesai a rechad el mong. Mlo kesai a rechad el kmal mlo liis er a uldesuir. Me sel denguu el mo er a tally er aika el rokui el tekoi, a ruldubech a mo mekesai, me a rumtok me te mekesai, but yet again, sei kid a mlo result. Ng di Speaker, a komeng a kmal kora mla kot el mengetii a cheldecheduch, ng di a denguu el mo er a situation el kid a kmal chelebangel er ngii er chelecha el taem, el okiu a tekoi er a COVID, okiu a budget el kid a kildmeklii for 2020 el budget el mlo 100, se ng mlo tela el million, 101 er a last, 101 million. A domes er a next year, e ng diak de bederetechii sei. In fact, ng di local revenue el mle 60 million, a kumdasu e ng diak de bedekeker er ngii a 60 million as a local revenue. Kede kmal di mo mengerokl er ngii er a ngar er a 20. E ngeltengat e ng lsekum ng mo ungil aika el tekoi er a compact, e ng locha ngar er ngii a dersesei el me mechubel mei. But yet again, we don't know. A di dodengelii er chelechang a uasei, kele el toward the end er a chelecha el mera el mo November, e kele de lmuut el mo mengerekokl er ngii a udoud. Aika kid el bla dengai el mer tia el 65 million, that's it. What's next? Sulang e Speaker, e komeng e olengit el uasei a lebo el ngar er ngii a techall, te kuk terellii aikang e bo dosaod er a gaming. And I'm willing to do that. Okay, sulang e Delegate Melekeok, e Chairman a Ways and Means. Ak el Delegate Basilius a mlo close a statement er ngii el kired el clarify er ngii el ng kmal mle hit er a nail on the head er a finance er a beluu er a Belau. As we speak, Mister Speaker, e ultuil er a COVID, diak di ngar er sei ng mo mera el skoki er oingerang. Kmal di tuu el bedengel a udoud a sebeched el uasei ng close el mo er a guarantee el bo dengai, ng di ng diak el guarantee. Kmal di tuu el bedengel a udoud. E chimo a dodengelii a amount er ngii el kede mle approve er a president el kirel 60 million from ADB. Sei, ng di ng diak el guarantee el uasei ng mei, le ng diak, kid a di mle approval, ng di ADB a diak el approve er ngii. Let's, ng soak a rechad er a Belau el dodengelii sei. Kid a kilengei er a president el mo borrow. Ng di ADB a diak el kengei er a 60 million el mei er a klukuk, ngiaos, ngiosel. Possibly, a Minister of Finance a dilu ng mo er ngii a condition el kirel a Olbiil er a Kelulau me a kabelment er a Belau me a president el remuul a llach er a tax reform, e kid a mo nguu a chimo el sens er sel udoud. Me a lechub e kede diak soak el mo meruul. Let the people of Palau know. There's no 60 million el ngar er a bank el mengiil er a authorization me a appropriation er a Olbiil er a Kelulau me a approval er a president. Now, go to the compact review pursuant to 4-32. Me ng diak a dodengelii a se ng tela position er a Belau el mo olengit a tela el udoud, e tela Merikel a mo meskid. Zero as we speak today. Ng diak, kede ngar er a negotiation, kede di ngar er a, mle kot el idealism el dimlak dosaod er a chimo el sens a se ng mo telang a compact el beskid. Sei kid a klou a belkul e Speaker. Sei kid a klou el kuk er a rechad el mo remurt el mo er a daitorio, sei kid a klou el kuk er a rechad el mo remurt el mo er a vice, sei kid a klou el kuk er a rechad el remurt el mo er a Senate, me kid el ngar tia el remurt el mo er a House, kemiu. Ngak a kuk mla tuobed er a bub. E hopefully ak mei er ngii, Speaker. Hopefully kom mei er ngii. A bai meringel el ureor er a ngar er a January el mera el mong. E a rechad er a Belau a kirir el understand el sei kid el tekoi. There's no 60 million in the bank er a account el ngar er a ngklel a beluu er a Belau. There is no money from compact el ngar er a. Aika el sesei el ulsaod a Minister of Finance el ngar er a meeting el uasei betok a udoud. Aike el sesei me a uasei. Kmal sesei me a uasei. Me ng soak el appeal el mo er a rechad er a beluu er a Belau el uasei, please, e bo mpay attention er aika el ureor, e lak momdasu el uasei ng di politics. Kid a ta er a besud er a emotions going forward. Dirkak a udoud el mo er a account er a Belau from ADB, 60 million. Aike el lolekoi el bo el earmark el okiu a grant. They might get an okay to use part of it for something. Tia el COVID. Me ng, I hope a rechad er a Belau a mera el mekiis. I hope a re candidate el mo er a president te mekiis e speak the truth. I hope a re candidate el mo er a senate te mekiis e speak the truth. Me kemiu el ngar tiang me a rebebil el mo support mo against er kemiu el mo er a delegate to speak the truth. A truth is Palau is close to bankruptcy. A lak de act a Olbiil e a president el sign a bebil er a source of revenue. Sulang, Mister Speaker. Ak di meskau a 2 minutes, ng mla sueleb a rechad a orreched el merael. Ka bong. Ng kmal di mereched e ng diak el 2 minutes. Tia kid a issue el ngak a kmal omes er ngii. Aika el rokui el tekoi el dolekoi er chelechang, a lak el bo el tekoi er chelechang, se next el government el mei a lmuut el mo melekoi a osisiu el tekoi. Ng di soak el kmo ikei kid. Me aike el rengelel a duruul, aikei me dirrek el mo tekoi. Bo lolekoi er a next el government. Sulang e Delegate Melekeok. Kede mo er a closing e floor leader me ng ak di meketeklii el mo bleketakl el uasei a kot e kede meleng a sulel a president me a minister er a Obichang el ngar er ngii a klisichir el me kongei er a skoki er a 2 weeks, 3 weeks ago. E milskid a techall a rechad er a Olbiil me a rechad er a Senate me a rechad er a beluu, governors me a rubak me a remechas. Me kede mlo cheldecheduch e kerenged er a uldasu el uasei te mei me a lechub e ng diak. E sei kid el, me kede meleng a sulel a president el milskid el uasei tiang a obereud el tekoi, ng diak el sebechel el di ngii me a Obichang el decide er ngii. Me kede mlo nguu el mei e merael er ngii el mo lmong, e tir a mla decide a rechad er a executive el uasei, yes, indeed, ng mla mo taem el me skoki. Me ng a kumtechei er kid el rokui e mereng a sulel a president, me sel techall me ng nguu a uriding er a beluu. Oi, e omeklatk er kid el delegates, mo oureor el obengterir a constituents er kid, e bo dekerekikl. Kerekikl er a health er a ta me a ta el chad, e dekaingeseu. E ua ikal nguu a cheroid el at least in 2 weeks, e kuk domes er ngii from there on. Ng di ngak a olengit el uasei kede mo sign er a chelecha el sils, e ngak a mo, ak mo hub er a staff a mo olengull, e a staff a oureor, e rotate, e mo diak el sal omais a staff er a, me a diak a melim er a bar me a lechub e ng omais. O, e kom mo merek el oureor. E merekong e te ngar er a ureor, e a rebek el chad el me visit er a Olbiil er a Kelulau a mo mei er a mask e me tmuu er a chelsel. Okay. Ka bong e Delegate, otobed a uchei er a. Oi. Diak, Speaker, ng ke mo mengedecheduch e ngak a kora el melatk a tekingel a chetengakl el floor leader er a urered sel domak a sebedul el uase ng mo er ngii a nglunguuch. Tia el nglunguuch a ultuil er a dekted me a sebekreng er kid el kirel a tekoi el dechelebangel er ngii. Me a ldu ungil e Speaker e bo kululuuch e bo dechesmerii a program er kid. E Speaker, e tia el nglunguchek a nglunguchek er a bek el tekoi el kuruul. Urered er a Olbiil, sel bo er a uchei er a bobeteng er a daob me ak kmal ulterekokl er ngak. E le ng diak sal limosk a tekoi er a Biblia, ng di ak kmal oumerang a tekoi er a chelsel tiang. Tiang a Psalm, chapter 28, verse 7. Speaker, me a di ungil e sei kid el kuk, ak mo meskak a techall a uchei er a dosain er tia el blai, e otobed e ke mesulang el omtechei er kid el chad er a House, e otobedii a nglunguched el kirel a beluu er a Belau me a rechad er a Belau. Ka mo closing prayers. A di ungil e bo el closing. Ka mo. Speaker, mo ung. Ng uase a Rubak a klisiched e dirrek el omekreakl er kid er a bek el tekoi el doruul. Te nguu el mo er a tekoi er a Merikel e Speaker, e ng kmo el uase, "The Lord is our strength. The Lord is our shield. Our trust in him will help us." Rubak mo mekngeltengat er kemam el rokui. Sulang er a techall. Speaker, sulang er a techall. Amen. Leader, ka mo make a motion. So move, Speaker, recess, adjourn er tia el session er kid el Saturday. Ng ngar er ngii a second? Sei kid a motion el sign er tia el 15 special session, e mla seconded, tirke el kongei me bo el uaisei, di oi, omtok. Tia mla sign er ngii.